Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Central Constituency cheni chimene tabwerera kuno kuli function yofunika kwambiri kuno kumene aufuna kuti apereke ma minibus, ma ambulance awiri amene mwambo wake uchitikire kuno. Tikumva kuti ma primaries osankha candidate woyimira chipani cha Malawi Congress achitika loweruka likubwera lino kuno. So amumba ndi mmodzi amene akupikisana nawo kuno, koma zikuoneka kuti adya moto kwambiri. Nzanga Wanda Msisha komanso Jona Pankuku tikuyenda naye pa ulendo umenewu. Tiyambe ndi inu Pankuku, dzina la Mumba ndi la mphamvu bwanji kuno ku Mbalachanda? Kuno la mphamvu kwambiri. Akuna koma kutchula ati Mbape zampira lisumukazidziwe. Mbape koma ndi osewera ndithu pano I think ali ku Real Madrid. Ndi osewera ndithu ndikatswiri kunena chilungamo cheni kuchokera kumawa mmene titafika pano kulankhula ndi wanthu likuoneka kuti dzina la Vitumbiko Mumba kunoko kuchokera ku Zuzu kumene tinali kuja I think kwadzula ndi activity ina mu Zuzu. So zikuoneka ngati kuti it's a household name mchizungu, dzina lijonera kuti anthu akulitchula pafupi. Zikuoneka kuti mwina maudindo amene wapatsidwa chaposta choda apa coupled with zina zimenenso anali asanakhale solo nduna. Zikuoneka ngati kuti ali ndi chikoka kuno ku Mzimba Central komanso mu Zuzu komanso kuno kumpoto akuoneka kuti ndi katundu ndithu. Wanda Msisha, what do you know panopa za engineer Mumba? Engineer Mumba ndi amene wabwera ndi ndale zosiyana. Iye akunena kuti ma engineer nthawi zambiri amangolemba zinthu ku office kena kama kagwira pa ground. So taenda kuchoka ku Banda kufika ku Lilongo kufika ku Zuzu pano tili ku Mbalachanda mzinda mboma la Nzimba. Komano kuno komwe kuti mabwera impression imene wapanga penti ndokuti zotheka kuti munthu nkumanena zinthu nkupanga. I think it is zimene akufuna kuonesa. Komanso anthu amene wasintha miyoyo yawo yambiri tayankhula ndi anthu angapo amene amanena kuti ine anandipangira izi zomwe iwo amagwira kuti kuyika anthu pamwamba pa ndale, people over politics. Chifukwa I think nthawi zambiri tikuona anthu amene amasogoza ndale koma iwo akusogoza kuti anthu ndi amene tizikhala tikupanga zanthu. So munthu sunganene kuti ukupanga ndale ngati sikupanga zinthu zanthu. So kuno kuli mwambo wopereka maambulasi ku constituency ya Mzimba Central kumene iwo wali ashado. Nde anthu omwe abwera apapa zonsezi ndikusachitira mwambo umenewo kuti iyayi munthu yakuoneka kuti wakonzekera kuti apikisane nawo pa chisankho chikati phungu wa nyumba ya malamulo wa Mzimba Central. So tikumva kuti Mbalachanda Central. Yeah, Mzimba Central. Tikumva kuti ma primaries akuchitika loweruka likubwera. Yes. How crucial is this meeting for ma primary amene? Primary ndikuzigulisa. Pamakhala chipani chimakhala ndi ma structure zake anthu amene amakavota. So izizi kwambiri amanena kuti uzikhala wayankhula nawo anthu azikuona kuti iweyo malingaliro yako ndotani. Chifukwa chani uyenera kuti ukhale MP? Chifukwa kunoko sikuti iwe akuzakhala MP woyamba. Kunali ma MP ena mbuyomo. Chifukwa chani this time around anthu aganize za amumba. So zimene akuchita iwo ndikwaonesa anthu kuti ine ngati Mumba mene makuzirani mene tikuyankhula nawo akuti iwo ngati engineer ndi pa ground. So ndale zikhale pa ground. Ndi chifukwa chake iwo abwera kuzaonesa kuti kodi pa ground tipange bwanji ngati pali vuto la ambulance. So no tikunena nthawi zambiri brand sindikunyozayi. Anthu amagula minibus ndikuyilemba kuti ambulance. Si ambulance si galimoto. Ambulance ndizimene zimakhala ngati mwa galimotomo. Chifukwa iniyo galimoto yanu jamutayilemba ambulance si ambulance. Komano munthu ukakhala kuti zakuvuta zimene amakupanga galimoto muja akuthamanga nayo kuchipatala zimene zimapangisa kuti galimoto ikhale ambulance. So ambulance ziwiri zimene zikuperekedwa panopazi ndi ambulance zoti taziona nkati mwake kupanga zinapangidwa kuti ndi ambulances. So ndi chisanzo chimene anthu akuzatengerapo kodi ambulance zikhala yotani. Amumba akupereka chisanzo mene mukhoza kuperekera ambulance kudera kwawo kumene afuna kuyimira iwowo
kaya zimene zidzathandizira kayayi koma kwa iwo wathinga ngoonesa kuti zimene akhati kumapanga kuti anthu amayang'ana kwambiri kwa munthu amene akwayimirira kodi atipangira chani, so akwaonesa anthu kuti ndikhoza kupanga zina mwa zimenezi. Zitha bwanji kuno mmene mukuonera inu Pankuku? Zitha bwanji kuno? Mwalipa fusolo? Fusolo mwalipa? Zitha bwanji kuno ku Mbalachanda pachiwerupa? Ndi funso lovuta kwambiri mene kunena, because eventually amene amakhala kuti akuvota ndi nthumwi ija kapena kuti delegate, mwina ukandifunsa ndikhala kuti mwina ndikudziwa kwambiri zimene ndafika kuno masiku awiri ndakhala ndili kuno, ndiye kuti ndikudziwa kwambiri za Mumbazo, zimene ndikuzidziwa kwambiri, koma ali ndi anzawo ena awiri amene akupikisana nawo. So ndimafuna ndingopanga comment pang'ono zimene Wanda amanena kuti Amumba akubweretsa ndale zosiyana. That's one thing I've observed. Akuti people over politics. Alipo anthu ena amataka amapanga ndale to the extreme. Ndale zosapanga consider anthu amene akwatumikira. Ndale zowapanga anthu akapolo. Ndale zowapanga anthu ndizinyalala. Koma Amumba kunena kuti bwanji anthu atsogole. Ndekuti at the heart pa munthu wina aliyense amene akukuda pa mtima kuti nditsogolere adziyang'ana nkuti kodi munthu uyu amene tikumutumikirayo tikumapanga konsina ngatinso ndi munthu. So ndi ndale zimene Amumba akupanga. Zichokhala ndale zimene kumayambiriro very unpopular chifukwa nzachilendo. I would say it's transformative in nature. Zifuna kusintha mwina the status quo imene akhala for so many years. So popeza ndi ndale zimene zifuna zichotse mabwana kuti nakandisankha asine bwana ayi ineyo ndiotumikira anthu atokhala kuti ena sangakondwere nazo taziona kale. So ukandifunsa kujaza ndi anthu kuno mwina socheza nawo akumakhala mtima unena kuti Amumba akuti titha kumafikira timafikira. What that means, akhala ndi atsogoleri amene sangafikire. That's what it means. Alipo atsogoleri ena paokha akangopatsidwa udindo uja ndikuuza Brian ndabwana. Tubwera kuno timadya nsima ndi nduna ina kodi kuchana mekuzi. Tidya nsima. Inu mungonena za nsima? Badya nsima awanadya nawonso nsimayo. Chimene ukatanthauzira chonena kuti nthawi zina maudindo amabwera nkupita, anthu tiwatumikirawa amakhala alipo m'banja. So ukakhala ndi mtima unena kuti anthuwa sizinyalala ndi anthu andika maudindo ndiwalemekeze, ndiye kuti ndi people over politics. Ndalezo zimene pambuyo yasima inaenda bwanji yasima munati mumadya nsima ndi nduna. Madya nsima ndinu ndinali ndi nduna yachinyama sitha kuyitchula. Deputy Minister of Transport Baba Stephen Malondera pamene akuti amadya nsima pomwepo iwowo fana osonga nsima ndakululanu ndisemwasa. Koma what is your point? What is your point? Point is kuti utacheza ndi anthu pasima pamene pachapa akuti pamene amadya olasinakhale nduna endumatu amene amachezera ndi anthu ayiwa Steve iwe soza kuti sikuti akufeel offended. And timanena kuti akanakhala ena amene tikwadziwa muno chilichonse chikanayima sakanadyaso pamenepo. ayi sikanatenga. Moti inu atakusankhani pena pake musiye kudya paja mmadya paja. Tiye ndikambeza kuno kosi ndale sitimadya ayi. Munthu amene ukufuna kutumikira anthu ndiye wantchito wathu. Ngati wantchito wathu uzimva kodi mabwana ako akufuna chani. Chimene chikumazadesa nkhawa ndikafungo kena kamene kakumazachokera ku MCP khala ngati kuti anthu khala ngati osakhazikana bwino okhaokha. Can you say that again? I missed that. Anthu ako MCP ena akumaopezeka sakuyankhulana bwinoyi sizikukhala bwinoyi tiazuzule. Ali nthawi yokuti akuyenera kuti azikhala mbali imodzi wonse azikachinya golo imodzi wina asachinye oni go. Nde kumbuyo kungati sakutseka bwino ena akumachinya maoni gozi kuzipweteka okha. Mapuleya
ndosiyana uziona quality ya player kuti player uyu ngwabwino sangakhale banjayi tipange zotheka kuti player yo alowe so zina zimene zikuchitikazi pete anthu kutani anthu osamvana zinthu zazing'ono koma ati chonsecho awati kwankho anda MCP tabwera kuno fati itana nda MCP wa ndeti ziyankhula nawo akuti osewa kuthandiza bwana aunena achakwera koma kupondana nde bwana munthandiza bwanji inu asekiruje oda kupereka chitetezo kwa bwana ngamamenyane bwana akhala ali exposed muyenera kuti mugwirizane chifukwa nthawi ino siomakokana nangati mufuna kuti anthu akoneni serious komanso September 16 2025 mupange zoti bwana anu awine mukwena muzikhamba limodzi sizingatheke nthawi zonse kugwirizana koma sizimatanthauza kuti nde kuti muzinyozana muzipanga chani akamba andevuza mwayi ngeyi chimeneyi MCP akamanda kusamala adzibudulira memo muli maofosi bwinobwino akangopanda kusamala ndikuthamangitsa kutsogoza ma personal interest kwambiri ndale zothana abudula memo kupatula kunena kuti amumba afuna kukhala MP kayena afuna kukhala chani kwinako afuna kuti kaya ndi maudindo a mtundu wanji koma ali ndi the presidency amene tsogolero pano amene ali wa MCP dziko linoti ndi tsogolero wa dziko koma achakweraso ndi tsogolero wa MCP so kupondana kumene kukuchitira kwa MCP funa kupondanadi akupondana kwa MCP akupondana sizobisaso iyi so zimene zija zili ndi ngozi MCP as we speak ili ndi ma issues yokuti wafotokozera Malawi zochita mukupanga bwanji pa zinthu izi so chimene anthu awo amanena kuti azichita akhale ana banja limodzi ndi azipanga pull towards one direction titeteze tikhalebe mboma chifukwa Amalawi kunjaku ali ndi nkhani ali ndi mavuto akufunika leadership imene iti wauze za nzeru mukamapanga zinthu zomwezo nkumalandira zotsatira zomwezo mmasintha oloka ndiwo kacha mwakhali mangothira msuzi omweomwewo kungosintha pang'ono msuzi uja umazakoma mwina munthu akabwera ndi maganizo osiyana ndi zimene sindani timu yabwino yomwe ili ndi masters umaziwa kuti tipange feature bwanji osati yayena akhale panja chifukwa yakutana no so they have to know to live with one another nkuziwa kuti uyu ndi dolo afunika awine amenye mwazionapo inuyo pena pake akuti player wathu gaba ukayasa kumvala ndi ndani umamusiya panja anthu amati yayi Malawi kulephera tampanga lizotheka alowe so kwa MCP kuli ma player abwino bwana mvilimuwa ngati Mbali sungamafune wina wake kuti unkhazike panja he's a good player you need him to be alipo ena amene akufuna Mumba wakhazike panja kuino simukuona muyankhulana zotani tindale kulikhanga titi macamps chipani cholamula chizikhala ndi macamps no mukapanga zimene zizi odusa atola chikwama chifukwa you are busy fighting each other you leave the chair exposed you need to hold tight together pali amfumu akuti amfumu afuna alankhula mfumu nde ife tibweraso kuti amfumu amwina muyankhule nawo Banda yes tingo yankhula ndi mfumu pang'ono amfumu tikutsiweni ye bwana tikutsiweni enene mulomzana ulera kachali pano pa Mbalachanda mwalandira bwanji kuno Amumba patanda nditu ndi manja awiri komanso chimene chapangisa Amumba ndi munthu wokhulupirika umangowonekeratu even zochitika zake zakamumba zikuonekeratu izinso zochitika zabwinobwino tikukhulupirira kuti nayenso zochitika zake nda president ma primaries achitika loero kalubwerani ziyenda moti tikuonera pana ngati ma primaries akuchedwa mwina macha ngati ngakotenga Amumba kungowayika pa mpando apo Amumba alipo ndi wina moti mafumu onse Mbalachanda kuno mpakana ku yotini ndithu ndi anthu oti ndi Mumba yokha okhulupirika akukubweretserani ma ambulance awiri lero ndinu othokoza bwanji mfumu ife kuthokoza kwa ndithu manjaso akuchepa mwina manja 40 akuchepa chifukwa choti ndithu Amumba atipesa mamba toyamba kulandira ambulance ngati amene ajawo toyamba kulandira ambulance aja ndiponso timavutika Mbalachanda kuno munthu akadwala machoka kunopita ku Nzimba kulipira 45,000 transport yoka yamene Amumba pangira izizi zikuziwa panopa ufuru tauona wa Malawi tauna chitukuko cha bwana chakwera firu Amumba ndizochitika zawo
tipeza munthu oyenera khala mboma, munthu othandiza ana ake, munthu onza makolo ngati ifeyo, anthu ovutika, tilibe ndi transport, anthu ambiri amamwalirira mjira chifukwa tikunzimba ndikutali ambulance palibe. Mwina machi kwayera galimoto zakufa kuchoka pano kufika kumadede galimoto yafu. Munthu wa mimba ali nkati. Mwina machi kupanga ngozi mpaka na munthu kumalira. Koma panopa tikusomenzirira papa. Tili ndi transport ndithu miyoyo ya wanthu izakhala ndithu yosungidwa, miyoyo ya anthu azakhala ndi moyo yabwino, akalandira mankhwala kunzimba pa nthawi yake. Ndithu Aitathokoza kwambiri afumu. Zabwino zonse. Amenewo mmodzi mwa mafumu amene ali dera la kuno. Timakamba nkhani ndikhale pakatipa. Ndimakamba nkhani ya kupanda usamala wina odutsa adzatola chikwama. Yes, look. Sizimatheka even mbanja kuti nthawi zonse muzigwirizana. Amata kukhala kuti wina ali ndi maganizo ena, kusemphana maganizo sukangana ayi. Mukoza kumapezeka kuti musemphana maganizo kachitidwe ka zinthu chifukwa choti nonse mukufuna kuti mupanga chinthu chimodzi. For MCP and zipani zina zonse akuona kuti MCP ikwena ipange defend government. Zipani zina zofuna zilowe mboma. Now as you are defending, you also need to know that the best way to defend is to attack. But how do you attack when you are busy fighting each other? That's why muzijinya my own goal. So, how do you make sure kuti amena kubwesa maganizo ena musamone ngati ndi ndani? Is to learn to listen to each other and learn to trust each other and not to say kuti okay, anthu uve brand ine niwapereka mwina chisanzo cha iwe ndine. Anthu amata kuona end product ya baba, koma behind the scene, you and me, we exchange ideas. Pena pake inu mubwerese magaizia ine nibwerese koma timagwirizana kuti banda tikasemphana yo tipange chonchi osati ya ine banda papa simupanga chakuti basi chanjani inu kunyanyala ayi. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi programu yapadera handover of ambulances kuno tikutiwe na mai. Ine ndithokozile. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.